Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu taala anha dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Sayyidatuna Khadijah sudah pernah menikah ataupun seorang janda. Usia beliau ialah 40 tahun, sedangkan usia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 25 tahun. Rasulullah menikah dengan Sayyidatuna Khadijah itu ketika beliau sallallahu alaihi wasallam setelah selesai daripada membawa dagangan Sayyidatuna Khadijah, dan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu taala anha tergolong orang-orang yang pertama kali beriman kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di antara kaum wanita seluruhnya yang pertama kali beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Sayyidatuna Khadijah. Dikatakan bahwa sesungguhnya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang bersepi di Gua Hira, khalwat di Gua Hira, maka malaikat Jibril menyampaikan pesan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra 'alaiha salam min rabbiha wa minni wa basyirha bi baitin fil jannati min qasabin la sakhaba fihi wa la nasab." Wahai Rasulullah, ini Khadijah akan datang. Kalau misalkan dia datang, maka sampaikanlah kepadanya salam dari Allah Subhanahu wa taala, dan dariku sampaikanlah kepada Khadijah bahwa kelak Allah taala akan memberikan surga baginya, rumah istana di surganya Allah Subhanahu wa taala yang sangat indah, yang penuh dengan keistimewaan-keistimewaan yang tidak didapatkan oleh siapapun selain Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu taala anha. Yang rumah dan istana tersebut berasal dari mutiara-mutiara, berasal dari permata-permata, sangat indah dan sangat luar biasa istana yang Allah Ta'ala janjikan kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Di dalam salah satu sejarah mengenai baginda Nabi Muhammad SAW, ketika beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi utusan Allah, maka tidaklah ada satu pun gangguan kecuali Sayyidatuna Khadijah berusaha menenangkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Khadijah meringankan beban yang menggelayuti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari penolakan-penolakan, dari cacian-cacian, dari hinaan-hinaan yang menyedihkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berusaha untuk menghibur Rasulullah. Beliau senantiasa mempercayai dan meyakinkan Rasulullah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memang utusan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam salah satu cerita diriwayatkan bahwa sungguhnya ketika ada ayat suci Al-Quran yang diturunkan, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, maka orang yang menyelimuti baginda Nabi Muhammad SAW ialah Sayyidatuna Khadijah al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha. Bahkan tidak pernah Sayyidatuna Aisyah cemburu kepada istri-istri Nabi lebih daripada cemburunya kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu taala anha. Pernah suatu saat ketika Nabi Muhammad SAW memuji Khadijah di hadapan Siti Aisyah, maka Aisyah, normalnya seorang wanita, beliau mengatakan, qad razaqakallahu khairan minha. Wahai Rasulullah, Allah Ta'ala sudah memberikan kepadamu yang lebih baik dari Khadijah. Maka Nabi Muhammad SAW menjawab, la wallah ma razaqani khairan minha. Tidak, demi Allah, tidak ada satupun istri-istriku yang lebih baik daripada Khadijah. Amanat bi hina kafara bin nas. Dia beriman kepadaku ketika orang-orang mengingkari aku. Dia mempercayai aku ketika orang-orang mendustakan aku. Dia memberikan kepadaku apapun yang dia miliki ketika orang-orang mencegah apapun yang mereka miliki. Di sini menjadi salah satu dalil keutamaan Sayyidatuna Khadijah, keistimewaan Sayyidatuna Khadijah, dan beliaulah wanita
yang diperistri Nabi Muhammad SAW yang lebih utama dari istri-istri beliau yang lain radhiyallahu taala anha. Akan tetapi kalau misalkan di dalam pembahasan para alim ulama lebih afdal mana, Sayyidatuna Fatimah Zahra atau Sayyidatuna Khadijatul Kubra, maka para alim ulama mengatakan Fatimah Zahra lebih afdal, lebih utama, lebih mulia daripada Sayyidatuna Khadijah. Kenapa? Karena Fatimah merupakan bagian daripada baginda Rasulullah SAW, seperti disabdakan oleh beliau, Fatimatun bid'atun minni. Fatimah ialah bagian dariku radhiyallahu taala anha wa ardhaha. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan kepada istri beliau yang kedua. Akan tetapi mohon maaf, Sayyidatuna Khadijah meninggal di kota Mekah dan sampai sekarang makomnya terkenal dengan Jannatul Ma'la atau di daerah Hajun. Beliau meninggal pada usia 65 tahun dan beliau meninggal 3 tahun sebelum baginda Nabi Muhammad SAW hijrah ke kota Madinah. Dan Rasulullah SAW bersama dengan Sayyidatuna Khadijah di dalam ikatan suami istri sebelum beliau meninggal selama 25 tahun.